Salsilah taklok sifeut nyang nam. Jadi sifeut 20 nyang na taklok nam boh nyoe. Peurtama kudrah, keudua iradah, keulhèe sama', keupeuet basar, keulimong ilmu, keunam kalam. Ha. Tapeutreun yuk-yuk. Saboh baréh teupat ju. Mungkin, berarti kudrah iradah. Kudrah iradah taklok mungkin nyoe. Mungkin maujud ba'dal adam. Nah. Nah. Ka titik, na titik. Nah, titik-titik nyan. Paham bisa? Mungkin adam ba'dal wujud. Nah. Mungkin adam. Bukan adam. Adam ba'dal wujud. Wujud. Wujud, nah. Ha. Boleh mungkin mustakbal. Mustakbal ataupun sayujad. Mungkin sayujad ataupun mungkin mustakbal. Nyan nyang keulhèe, nyang keupeuet. Mungkin alimallahu annahu lam yujad. Hana peuet boh? Hana? Ha, tak kira teuk kadang jawab. Meuta bak phon. Bak pada sot. Mungkin maujud ba'dal adam. Ha, titik, ka saboh. Dua, mungkin adam ba'dal wujud. Kana. Keulhèe, mungkin mustakbal. Meunyoe lam kitab jih kiban buet sayujad. Nyang keupeuet, mungkin alimallahu annahu lam yujad. Apa? Mungkin maujud ba'dal adam. Nyan tapeutreun yub-yub geupeunan ma'iyah. Aha, geupeunan taklok ma'i. Oh. Mungkin maujud ba'dal adam. Taklok ma'iyah. Na ma'iyah na lisan. Nah, tapeutreun lam kolom phon uyueb, lam kolom phon uyueb ju. Ha. Kiban geukheun ma'iyah. Pati nyoe kan? Mungkin maujud ba'dal adam. Kiban contoh lam kurong phon, lam kurong phon. Nah, nuléh keunoe. Ha. Kiban geukheun, nyang geukheun mungkin maujud ba'dal adam kiban. Tangieng yub-yub rot. Saboh-saboh kolom kan. Mungkin jinoe neupeuna. Jinoe neupeuna. Jinoe neupeuna, jinoe neupeuna. Dudoe neupeutan. Jinoe neupeuna, dudoe, ha, uyueb ju. Neupeujeuet lé Allah Ta'ala bandum alam meukeuseudahan deungon fana, maté, uroe akhirat. Jadi donya nyoe, pati donya nyoe mantong na nyoe, bah? Bumoe mantong na. Berarti enteuk dudoe jih geupeu hana. Ha, nyang kheun mungkin maujud ba'dal, mungkin nyang na jinoe mantong. Nyang na di masa jih. Ha. Ha, teuma fana, memang donya fana. Akhé jih meukeuseudahan. Ha. Kan toh, eh? Boisa, berarti boisa. Mungkin maujud ba'dal adam, geupeunan taklok ma'iyah lom. Untuk tapeutreun lam kolom saboh nyan, mungkin jinoe neupeuna, jinoe mantong na. Donya nyoe, bumoe nyoe, langét nyoe, bak kayèe nyang na jinoe, rumoh geutanyoe nyang mantong jinoe, geutanyoe nyang mantong na jinoe. Tapi akhé jih enteuk dudoe neupeutan. Kiban neupeutan, neupeuhana lé, neupeumaté. Na meukeuseudahan mandum alam nyoe deungon fana. Nyan ban. Nyang keudua, uju titik ikeue saboh. Mungkin adam ba'dal wujud. Paham? Mungkin adam ba'dal wujud. Paham? Mungkin adam ba'dal wujud. Kolom keudua. Kolom keudua, tangieng ata phon tulisan di ateueh lé. Ha? Nuléh. Oh, panyang jih hana idup, Pak. Mungkin adam ba'dal wujud. Taklok taksirah. Peutreun kolom keudua. Kiban taklok taksirah di sinan, mungkin adam, ataupun kiban meunoe, mungkin maujud ba'dal adam. Tabalek, mungkin adam ba'dal wujud. Meunoe, mungkin wujud ba'dal adam. Tabalek, mungkin adam ba'dal wujud. Cuma balek kan. Mubalek laén muphom. Tapi hana inoe nyoe. Kolom keudua. Kolom keudua. Padum boh kolom mandum? Padum boh kolom mandum? Nam kan nyoe? Ha, jinoe kolom keudua. Neu hai. Padum boh mungkin mandum? Empat saboh. Empat saboh. Empat saboh. Empat saboh. Ha, empat. Taksirah. Arti taksirah memberi bekas. Kolom keudua. Mungkin nyang ka lheueh lalu. Awai na baroe jih. Awai na baroe jih. Awai na baroe. Oh. Baroe jih. Kon jinoe baroe jih. Baroe kon. Mungkin neupeutan, óh lheueh neupeuna. Mungkin neupeutan, óh lheueh neupeuna. Phon neupeuna, dudoe. Mungkin neupeutan, óh lheueh neupeuna. Atra nyan atra kana, dudoe peutan nyoe. Lagée kuasa Allah, lagée kuasa Allah Ta'ala nyang ka neubangkét, neubangkét. Nabi-nabi. Ha, nabi pajan na, masa baroe jih 1400 thon nyang ka la. Na nabi, na rasul. Pajan? Hana jinoe kon nyoe. Awai na. Na, geubeunan taksi memberi, kiban beri bekas adak tajak-tajak keumpat. Beutôi tajak nabi ho, beutôi kubu nabi pat, kubu Nabi Yusuf pat, kubu nabi nyoe pat. Adak tajak memberi bekas berarti ureuëng nyan na lahé di thon pulan, wafeuet di thon pu. Ha. Awai. Ka neubangkét nabi-nabi serta deungon mukjizat. Mukjizat. Rasul nyang phon dan óh dudoe. Untuk apa? Putra meunan phon. Mungkin maujud ba'da Adam. Takluk ma'iyah. Kiban phon Teungku? Kolom tha. Kolom tha ka lheueh takheun. Jinoe mungkin Adam ba'dal wujud. Geupeunan takluk taksirah. Toh kolom jih, kolom nomor 2. Kolom nomor 2, kolom dua bak keudua nyoe. Mungkin nyang ka lheueh lalu. Awai na baroe jih, awai na baroe. Lalu putra ka awai, ata awai. Mungkin neupeutan, óh lheueh neupeuna. Barang ka lheueh neupeuna ata nyan, tapi jinoe hana lé. Nyang keulhée, ata keulhée, nyang keulhée. Mungkin mustakbal. Mustakbal. Bah, mungkin mustakbal. Meunyoe kitab jih sayu, ha, mustakbal nyoe yang akan datang. Sayujad yang akan datang. Bahasa sagai beda, mafhum jih sama. Contoh jih atra keulhée. Nyoe atra keulhée. Ha, hukmiyah. Ha, takluk jih hukmi, geuhuköm. Nyoe atra nyan. Mungkin, atra keulhée, mungkin yang akan datang. Ha, beutôi. Mungkin yang akan datang, yang akan datang. Jinoe hana, ukeue tu, ukeue. Nyoe peuet thon badit, 2020. 2023, kan? Ukeue tu pih hana tujan, peue thon 2030, peue 2050, hana teupeu. Pokoknya meunan lah. Mungkin yang akan datang. Mungkin yang akan, nyan keuh, nyan keuh mungkin dalam huköm Allah. Min até saboh kamoe kleh duek huköm. Na min ho yuk sikrek huköm. Mungkin yang akan datang. Nyan keuh, nyan keuh mungkin dalam huköm Allah Ta'ala neubangkét uroe kiamat. Putra, putra hukmiyah nyoe. Berarti geuhuköm lé Allah Ta'ala uroe kiamat nyan na singoh. Bangkét lam kubu na singoh. Timang di bak céng, bak di neuraca, keu neuraka, neuraca, teumpat timbangan. Na singoh, nyan geukheun mustakbal. Mungkin yang akan na ukeue. Geuhuköm lé Allah Ta'ala, berarti na ata nyan. Mustakbal ataupun sayujad. Nyoe kitab nyoe sayujad. Nyoe kitab nyoe tu mungkin sayujad. Kolom keulhée, kolom keulhée, kolom keulhée. Yang terakhir. Ya, yang terakhir berarti titik terakhir. Mungkin alimallahu annahu lam yujad. Moh kan? Pahat, ata terakhir. Tak ujoe tak keupeuet, takluk bil quwwah. Bil quwwah. Kiban bil quwwah inan muphom jih, uyuek. Mungken dalam ileumèe Allah. Mungken lam ileumèe Allah. Mungken beuh. Neupeujeuet barang nyang mustahé nibak alam. Bak alam mustahé ata nyan, hai patéh lé akai laju. Tapi soe patéh, karena nyoe pun Allah peujeuet nyoe. Goteuk. Mungken dalam ileumèe Allah. Lam ileumèe Allah mungken geupeujeuet barang nyan. Mungken geupeujeuet barang nyan. Neupeujeuet barang nyang mustahé nibak alam insan. Dan hantom meuteumeung dalam keujadian alam. Lam keujadian alam hana peureunah meuteumeung ata nyan, tapi Allah meunyoe neupeugét, sanggob. Nyoe. Ha. Tapi, nyoe. Dalam ileumèe Allah lagèe neupeujeuet saboh gajah nyang raya 1000 ulèe 2000 gadeng. Ka kan? Mungken alimallahu annahu lam yu, geupeunan takluk bil quwwah. Kiban muphom, uyuek ju. Gohlom keupeuet. Mungken dalam ileumèe Allah. Lam ileumèe Allah mungken geupeugah ata nyan. Walaupun mustahé bak geuta. Neupeujeuet barang nyang mustahé. Peue arti mustahé? Barang nyang hana jipatéh lé akai kan? Keuna barang nyan. Tapi lé Allah Taala walaupun hana, ék geupeuna barang nyan. Contoh jih, ata nyoe. Hantom meuteumeung lam keujadian. Adak na pih hana meuteumé. Ata gohlom keulimong. Keunal zat. Taturi zat Allah Taala, ya. Tiga tu. Nyang han jeuet tabayang. Nyang han jeuet tabayang deungon sesuatu tabayang. Sidong ku nak bayang ka arwah mah, kutu'oh juba idong, kutu'oh warna gak nyang, kutu'oh ôk, kutu'oh sinan mah ôk, aki tatu'oh, silop kuteupue. Allah tabayang tatu'oh. Angkeu ulang takheun, ulang takheun. Angkeu ulang takheun. Kukheun gata nyoe deungoe. Kukheun gata lé deungoe lé. Taturi zat Allah Taala. Pat putra tu nyoe, keunal zat judul kan? Kiban zat Allah. Taturi zat Allah Taala. Nyang han jeuet tabayang deungon sesuatu ataupun suatu. Deungon suatu tabayang. Dan hana meunjirém jisém. Jisém. Meunjirém jisém. Dan hana meunjirém jauhar. Jauhar. Teutapi deungon wujud zat Allah. Nyang peureulée peugah di sinan, Allah han jeuet tabayang lagée tanyoe bayang sidroe-droe ureuëng. Ha. Beumeuserupa. Ha, cit keunoe. Kah, kah. Ha, pek mata, cit bayang bagi nyoe. Ha, berarti nyang muhok. Nyan tatu'oh berarti zat lampu, berarti kamoe nyoe. Allah. Takira Allah sama lagée nyoe, nyoe makhluk, nyoe makhluk. Allah nyoe tabayang sama lagée nyoe. Makhluk berarti mukhalafatuhu lil hawadith Allah mustahil. Hoi won tu. Kiban jirém, jirém nyan meuhajat keu teumpat. Ha? Barang cok lapang. Balok cok lapang, lampu cok lapang, keu nyan jirém. Jirém membutuhkan teumpat. Jisém meutuboh geutanyoe. Meutakheun Allah sidroe, peue Allah na meutuboh geutanyoe? Na mata, na aki, na jaroe, na ulée, na boh idong, na babah, na geutiek, pokoknya mandum lagée sama lagée geutanyoe. Wallahu a'lam. Meujisém, berarti meutuboh lagée geutanyoe. Oh, na jisém, meujirém. Geutanyoe jisém bukon? Na aki nyoe? Na. Na jaroe? Na. Na boh idong? Na mata? Walaupun hana ulée. Na geulinyueng? Na punggong? Teumpat duek. Teumpat duek nyan membutuhkan tempat. Jirém bukon? Jirém. Ha, ka taduek. Bok taduek. Kan dah awak nak kana punggong tu. Ka taduek bak nyoe, ha, bok taduek. Ha, ipajoh ubé lapang, ubé droe gulong, ya lapang. Icok pat lapang, tika nyoe. Tika nyoe icok lapang, teumen. Teumen nyoe icok lapang, bumoe. Ha, moh kan? Allah Peutama hana meujisém lagée tuboh geutanyoe, keudua hana geucok teum. Nyang keulimong qiyamuhu binafsih, hana meuhajat Allah Taala keu teumpat duek deungon teumpat éh. Nyang keunyoe, putra jirém meuhajat keu teumpat duek, teumpat dong, teumpat éh. Putra jisém meutuboh lagée manusia ataupun lagée binatang, na aki, na jaroe, na mata, na boh idong. Peue Allah lagée nyan? Nyang keunyoe keuheundak Allah. Jauhar. Jauhar nyan beubeuntuk tunggal lagée tanyoe ju. Nyoe, nyoe. Jauhar. Lagée tanyoe ju. Allah punya. Jauhar. Pun Allah na sama lagée tanyoe. Ha. Tetapi dengan wujud zat Allah. Makanya wujud Allah ngon tanyoe beh. Wujud Allah geupeunan wajibil wujud. Maujud geutanyoe geupeunan mumkinil wujud. Mumkinil wujud. Ha. Nyan nyoe bak kitab Masail. Nan bak kitab Masail? Nah. Ha. Putra aku nyan. Tabe wajib. Hai, hai. Pat tabe nyan? Keunoe yue. Ha. Empat judul tu, ke tulisan raya tu. Ha. Tabe wajib. Oh, bodoh. Bang, kenapa? Wajib lawan wajib nyang hana patôt bagi wujud zat Allah Taala. Mampu. Ha. Wajib lawan wajib nyang hana patôt bagi wujud zat Allah Taala. Berarti wujud Allah nyoe wajib. Untuk beusama lagée Allah hana. Ha? Allah sabe wajib. Wujud Allah sabe wajib. Beda ngon wujud geutanyoe. Wujud tanyoe mumkinil. Allah wajibil wujud. Beda wujud tanyoe ngon wujud Allah. Wujud Allah hana meuhajat sifeut nafsiyah. Dan tengok dulu. Kiban nyang keu sifeut nafsiyah. Saboh hal nyang wajib bak zat hana dikarenakan deungon sapeue kareuna. Allah nyan na, tapi hana meuhajat. Ha, geutanyoe? Leumpung. Ha, nyang keu nyan keu mumkinil.